Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukada Nekarang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin, Soma Umanis, wuku Watugunung, tanggal 30 Maret warsa 2026. Inggih, sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, jasa pangangkut sampah swakelola nampénin pikobet mawinan durung madué gudang utawi genah nampung luu sané mawasana ring ayahan pangangkutan sampah masyarakat. Indiké inucap kawedarang Ketua Forum Swakelola Sampah Bali, I Wayan Suarta, ring Denpasar. Ketua Forum Swakelola Sampah Bali, I Wayan Suarta maosang, rauh mangkin katureksain wénten sawatara 254 pamilik jasa angkutan sampah sané guyub ring Forum Swakelola Sampah Bali, saking kawéntenan inucap, tambis 700 truk sané nyabran rahina ngayahin pangangkutan sampah masyarakat pamekas ring Denpasar miwah Badung. Sakéwanten, akéhan jasa pangangkut sampah inucap durung madué gudang utawi genah nampung luu, pamekasnyané luu organik. Pikobet inucap sayan berat, mawinan pacang wénten pawatesan saha panutupan akses pembuangan sampah. Lianan punika, margi nuju TPA suung taler dados pikobet, utamanyané ritatkala pangrauh sasih Saba, margi sané rusak tur maendut, ngawinang truk luu nénten sida mamargi, tur ngantri nglintangin galah. Sané mawasana ring kaonnyané ayahan luu majeng krama, kantos kalih wuku luu nénten sida mangkut. Forum Swakelola Sampah Bali taler ngélingang, yéning wénten pawatesan miwah panutupan, nénten kajangkepin antuk selah pamargi, majanten pacang akéh angga usaha angkut luu sané sida ngandegang operasionalnyané. Yéning punika mamargi, majanten angga usaha, para sopir, pekerja angkut, miwah para pemulung keni wasanannyané. Pribadi, swasta, ya, swakelola ini, tiang rasa ada dari 254, ya, pemilik itu yang terdata di SSB, ya. Sedangkan armadanya itu hampir 600 truk itu setiap hari, Bapak. Jadi, itu dia melayani sampah masyarakat, baik itu di Kota Denpasar maupun Badung. Dan dari sekian itu, ya, tidak semua yang memiliki yang namanya gudang. Ya, oleh karena itu di sanalah sedikit kendalanya. Jadi ini banyak teman-teman juga sudah pada, ya, menyampaikan mungkin kita akan berhenti dah, ya, menjalani profesi ini sampah lagi karena kita ndak punya gudang. Bagaimana kita bisa menampung sampah organik warga? Sehingga kalau misalkan itu kan, kalau tidak ada gudang, kita mau buang ke mana? Seperti itu. Hampir sebagian besar di anggota kita itu di SSB ini tidak memiliki gudang, Pak. Itulah kendalanya. Kawewehin, kawéntenan armada swakelola luu kantos panyatusan unit sané salami puniki ngwantu ngangkut luu nyabran rahina mamargi. Punika mawinan, kawéntenan jasa pangangkut sampah swakelola puniki katureksain kabuatang pisan sajeroning nyokong pelayanan pengelolaan luu ring Bali. Winata, Bali TV. Pamiarsa, ngawit tanggal 1 April, TPA Suwung wantah nrima luu anorganik miwah residu. Nampénin kebijakan punika, Forum Swakelola Sampah Bali nyokong sosialisasi pemilihan sampah organik majeng kramané, mangda pengelolaan luu sida kamargiang saking sumber. Ketua Forum Swakelola Sampah Bali, I Wayan Suarta nugesang, pamilihan luu saking sumber dados silih tunggil selah pamargi utama antuk nes kawéntenan luu sané masuk ka TPA, nglintangin edukasi miwah sosialisasi, kramané kaaptiang sida ngawit milah luu organik, anorganik, saha residu saking rumah tangga. Sadurung kebijakan inucap mamargi, paiketan dané kantun jejeh mawinan kramané salami puniki kantun ketah nyampur luu. Manut dané, nguah parilaksana kramané muatang galah, sakéwanten kebijakan sampun pacang kakawitin. Banyak juga di masyarakat dan kita juga di SSB juga sudah mengedarkan surat juga kepada anggota kita di SSB untuk menyampaikan atau mengedukasi atau mensosialisasikan kepada para pelanggan yang ada agar mereka memilah, memilih sampahnya di rumah tangga. Nah, itu sekarang tergantung mereka, apakah itu akan diikuti ataukah tidak. Dengan keterbatas waktu yang sekarang ini masih sisa lagi beberapa hari, itu tiang ngerasa tidak memungkinkan. Kawewehin, pangangkut sampah katarkayang kantun ngambil luu saking kramane, yadiastun kantun macampur, yening luu punika nenten kambil, majanten sida nyemerin wewidangan, tur petugas nenten pacang polih iuran saking pelanggan. Sakewanten, yening luu kabakta ka TPA, majanten nenten katrima, mawinan kantun macampur, kajejehang kendaraan pangangkut sampah pacang ngandek ring TPA. Pikobet punika sida ngawinang numpuknyane kawentenan luu ring sawatara genah. Kalau misalkan sampai mogok mereka di sana, buat apa mereka bawa sampah lagi ke rumah dan mau dibawa ke mana sampahnya itu yang sudah truk-truknya isi sampah itu? Kan tidak mungkin. Paling-paling mereka akan diam di situ. Nah, ini yang akan berdampak luas. Apalagi kita tahu nanti misalkan sampah itu kalau dia sudah mogok di situ, ya, jasa pengangkut sampahnya ini, akhirnya sampah masyarakat tidak bisa dilayani. Sehingga penumpukan sampah akan terjadi di mana-mana, apakah itu di trotoar, di gang-gang, ataukah mungkin di depan-depan rumah mereka, atau Forum Swakelola Sampah Bali nyarengang kramane digelis milah luu saking rumah tangga, pamargi inucap karasayang mabuat pisan. Mangda kebijakan antuk nees luu ka TPA sida mamargi becik, sapisanan ngemit kebersihan jagat Bali pinaka destinasi wisata dunia. Winata miwah Mastika, Bali TV. Indik pamidabdab sadurung pawatesan ring TPA Suwung. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon Ijen selaku anggen pengalihan, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Empat, ngepat juga. Ya. Lima, empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian busung matulang lindung wastane nganggo bayusan wraspati kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Lo, lo. Wah, Nyai bengong kan? Oh, ake ngerti, Bu. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP, rogen. Beli, awake hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ene bertakdir awake nganten jak beli, saya proses tapi stres. Wah, ketemu lah punya Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijitang lu. Sakit lagi awak-awake. Apa? Mapijat gitu? Oh, mapijat. Bawayan cai di runge matajen matuakan. Jani subane gelem kekene awake ne makatang, oh, awake ne makatang. Awake sing kodak, awake sing idang wak kenjar, sing idang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semangat kone ngopi, kone ngama, waktu ini ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awake. Ne kene be, kene kene ne awake makatang, awake be medati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalé jani makatang. Ngajak sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemana jaan pijetanné, Luh? Ini sih ya pijetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngoréng témpé semengan to nyi kanggon. Melah saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah, Luh, beseget beli, Luh. Pemelan né. Pemelan, jangan nganti khasiat lengisin. Apa né khasiat lengisin, Luh? Coba tingalin. Né di HP-né nak ada, Beli. Nak liu khasiatné né, beli wati nak nganggon. Minyak ganapati adané, Beli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Yang ke takon apa anaké? Awaké sing ketakonang. Jadi awaké sehat. Jadi awaké kita nyai di kamar ini. Méh, aku sing nyak. Sing nyak, Nyai. Awaké seger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Pamiarsa, sadurung nénten kadadosang ngutang luu organik ring TPA Suwung ngawit 1 April, TPS 3R Désa Adat Padang Sambian Dénpasar sayan nincapang pengelolaan sampah berbasis sumber. Sakéwanten, mawatesnyané kapasitas mesin pecacah organik tur nénten akéh krama sané milah luu dados pikobet utama sajeroning ngelola luu ring Kelurahan Padang Sambian. TPS 3R Désa Adat Padang Sambian sampun wénten duk 2023, setata nincapang pengelolaan sampah berbasis sumber. TPS 3R antuk swakelola olih désa adat puniki ngayahin sawatara tigang talian diri pelanggan, nyabran rahina, kawéntenan luu sané masuk 90 kantos 15 ton, saking wilangan inucap, luu organik sané sida kaolah wantah sawatara aton rahina. Mawatesnyané kapasitas mesin pencacah organik dados pikobet utama, tios kapiambeng mawatesnyané pangolahan organik, TPS 3R taler katah nampénin pikobet saking luu ring margi utama wewidangan Kelurahan Padang Sambian. Tios punika, wénten krama sané durung becik milah luu rumah tangga. Manajer TPS 3R Désa Adat Padang Sambian, Putu Apringga maosang, paiketan dané rajeg nglaksanayang sosialisasi majeng kramané, mangda sida milah luu organik tur anorganik. Cuma niki yang menjadi masalah mangkin niki yang per 1 April niki, masih ada beberapa warga nika yang belum bisa memilah. Karena apa? Mereka belum punya ini distribusi untuk sarana dan prasarana untuk pengolahan organik mereka nika. Yang tiang lihat niki belum semuanya yang dapat, ada yang sudah, ada yang belum. Nah, nika dah. Nika yang masih menjadi kendala kami. Kapasitas kami kecil, Pak. Kami di sini, kapasitas mesin yang diberikan bantuan dulu, waktu awal dibuatnya TPS ini, itu kapasitasnya hanya bisa 1 ton dia per hari untuk pengelolaan sampah organik kami. Itu yang membuat kami kewalahan jadinya. Sedangkan warga di Padang Sambian ini, warganya sangat padat dan banyak. Kami bisa menampung sampah perharinya bisa sampai 15 ton, cuma pengelolaan untuk pengelolaan organik itu hanya terbatas 1 ton per hari, Pak. Dané ngawewehin, ring kawéntenan luu anorganik sakadi plastik, paiketan dané sida ngolah sané kawantu pihak ketiga, kawéntenan TPS 3R ring désa kabuatang pisan, antuk nees kawéntenan luu sané masuk ke tempat pembuangan akhir, TPS 3R Désa Adat Padang Sambian, ngaptiang Pemerintah Kota Denpasar, sida ngicénin sokongan marupa sarana miwah prasarana pangolahan luu, mangdané sida ngolah berbasis sumber tur mamargi becik. Sakadi kauningin, kabijakan anyar indik pangelolaan luu ring TPA Suwung pacang ngawit kamargiang antuk maundagan, ngawit 1 April, TPA Suwung wantah nrima luu residu saha anorganik kantos panguntat Juli. Salanturnyané, ngawit 1 Agustus, TPA Suwung sampun matutup total. Winata miwah Kadek Putra, Bali TV. Indik bakti sosial kesehatan nyanggra puja wali pura. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Jaga Baliné, jagat duéné, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat kita, jaga Baliné. Semangat makuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, sajeroning nyanggra pujawali kaping 93 Pura Aditya Jaya Rawamangun nemonin Rahina Suci Saraswati, prawartaka ngamargiang bakti sosial pengobatan gratis majeng umat Hindu tur krama ring wewidangan pura. Magenah ring Gedung Graha Sabha Aditya Jaya, sajeroning nyanggra pujawali kaping 93 Pura Aditya Jaya Rawamangun sane taler nepet ring Rahina Suci Saraswati, prawartaka karya ngamargiang bakti sosial maprakanti sareng Yayasan Abdi Dharma Jagadita antuk ngamargiang pengobatan gratis majeng umat Hindu saha krama ring wewidangan pura, parikrama bakti sosial kesehatan sakadi cek kolesterol, cek gula darah, tekanan jantung, saha senam diabetes. Manggala prawartaka pujawali I Gusti Gede Astawa maosang, bakti sosial kesehatan majeng umat Hindu wantah matetujon antuk nelebang ajahan Tat Twam Asi, sajeroning manggih kauripan sane sukerta, sapisanan pinaka cihna ayahan sosial antuk nees tetegenan krama, utamannyane sajeroning molihang ayahan kesehatan. Senam ini bermanfaat bagi kita semua. Memang mungkin setiap 6 bulan sekali, setiap mau ada pujawali. Tapi namun demikian, selain pujawali juga dilaksanakan juga secara insidentil. Jadi, agar semeton maupun umat yang hadir di sini, termasuk masyarakat yang hadir hari ini, jadi dengan olahraga tetap ikut sehat semua, sehingga dalam pelaksanaan acara pujawali dapat masyarakat sekitar maupun semeton pengempon supaya dapat melaksanakan dengan baik dan lancar. Jadi, terima kasih sekali lagi para peserta yang sudah ikut berkeringat, olahraga, kesehatan, pemeriksaan itu gratis semua. Yang tidak olahraga harap ditanggung oleh pengempon Pura di sini. Jadi sekali lagi, Pak, untuk semua. Baksosnya di samping senam diabetes, kemudian ada pemeriksaan gula darah, kemudian juga ada pengecekan kolesterol. Kolesterol itu termasuk juga keluhan-keluhan, ada konsultasinya juga ada, laboratorium juga ada, langsung ditangani. Kemudian nanti kalau bisa ditangani di sini, diberikan resep, selanjutnya yang tidak mungkin dikasih rujukan supaya bisa dilanjutkan pengobatannya. Demikian. Jadi, selama pelaksanaan ini dapat berjalan dengan baik, sehingga masyarakat dan kita maupun pengempon semuanya. Sakadi kauningin, pujawali kaping 93 Pura Aditya Jaya Rawamangun kamargiang nepet ring Rahina Saraswati, tanggal 4 April warsa 2026. Saking Jakarta, Juli Suwarte miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik SPPG mausaha anutin standar pemerintah, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané nganggo bayuhan wraspati kalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Pamiarsa, pawarah saking Presiden Prabowo mangda sajeroning Satuan Pelayanan Pemenuhan Gizi, SPPG, ngicénin ayahan anutin standar sané sampun katetapang pemerintah dados dasar pamargi pengelola SPPG ring Denpasar. SPPG patut nyiagayang ajengan bergizi, seimbang, aman, saha anutin standar. Pawarah saking Presiden Prabowo Subianto, sané ngaptiang mangda sajeroning SPPG ngicénin ayahan anutin standar sané sampun katetapang pemerintah dados dasar pamargi olih pengelola SPPG, pét pradé kapanggih SPPG sané nénten negepin standar gizi, tur ayahannyané kaon, majanten SPPG inucap pacang katureksain tur sida kawangdéang operasionalnyané. Nampénin indiké punika, Kepala SPPG Padang Sambian, Pratnya Rinata nglintangin via telepon maosang, paiketan dané kantun setata mautsaha anutin standar saking pemerintah pusat, indik standarisasi pelayanan, kandungan gizi, tur pabuat gizi anutin yusannyané, SPPG Padang Sambian nglimbakang layanan makan bergizi gratis majeng petang sekolah ring Padang Sambian, inggih punika SD Negeri 2 Padang Sambian, SD Negeri 8 Padang Sambian, SMP Bintang Persada, saha SMK Bintang Persada. Agus Diatmika, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.